Даур Варлам-иԥа Шларба 40 шықәса инареиҳаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны аус иухьан. Диит иара Џьгьарда ақыҭан. Ашкол даналга ашьҭахь арра амаҵзура дахысуан. 1973 шықәсазы Даур Шларба аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь дрыдыркылеит. Аус иуан Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аинспектор еиҵбыс. Уи ашьҭахь аминистрраҿы абџьартә техникс аус иуан. Анаҩс Даур Варлам-иԥа Шларба Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аҟны хаҭалатәи ашәарҭадара асистемаҿы амаҵура дахысуеит. Раԥхьа ҷаԥшьаҩыс, анаҩс ацентрализациа зызу ашәарҭадаратә пункт аиҳабыс. Даур Шларба иус ламыс-цқьала дазнеиуан, аҭакԥхықәра иман. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа аԥсуааи ақырҭқәеи реидысларақәа рҟны гәымшәарыла ихы ааирԥшит. Убри иахҟьангьы изныкымкәа ақырҭцәа иусура дамхны дҭаркхьан. Даараӡа иџьабаа рацәан, абри аилысрақәа аныҟала, абџьар иҟақәаз ԥшааны, ишаны ирыҭаны, иаргьы дымтәаӡакәаны, ақырҭцәа дырҿагылеит. Сҭыԥ сымырхәоит, нас самырхәоит, нас сарҭоит мҳәакәаны, убри иџьабаа убасҟак аибашьра аан, 89 рзы иџьабаа даараӡа иӷәӷәан. Уи ашьҭахь аус аадыртит, аԥсуара иаҳа дадгылеит, иҟаиҵаз иашаӡам, азакәан ала аус утәуп рҳәан, акгьы ибар ишьҭан, ари сара аамҭала уголовно ус зуан, ақьаадқәа маауаз, нас ианааилакгьы, сеинцаҳалакгьы, соуаз аҟынтәи сцан иасуан, ура бааԥс, уҽыҵәах, џьа уцамзар, қьаадқәа ыҟоуп, абри удыруазаат, абри удыруазаат ҳәа, ҩынтә-хынтә иареи сареи еибаҳҳәар. Аҭакра, иоушьҭра, иаанкылара рацәаӡаны иҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа 42-ҩык ҭахеит. Иҳәатәуп аибашьра ашьҭахьгьы амилициа аусзуҩцәа аџьабаа ду шырбаз, ҳтәыла араионқәа рҟны азакәан еилагара аԥыхразы, аҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы. Ирацәан усҟан Қырҭтәылантәи иааны адиверсиақәа мҩаԥызгоз ацәгьоуцәа. Урҭ раанкылара, рықәцаразы 100-ҩык инареиҳаны амилициа аусзуҩцәа ҭахеит. Убас 1997 шықәсазы ацәгьоуцәа раанкылараан Даур Шларба дзықәтәаз амашьына амина иахыԥжәеит, иара ахәра ӷәӷәа иоуит. Аибашьра анеилга нахыс абра хозяйственная часть ҳәа, хозяйственный отдел ҳәа иҟан, убри еиҳабыс даман. Уи нас иаанаго, уи нас бџьарлала, маҭәала, фатәыла зегь ауахь ицоз, еибашьра ицоз, егьиз абарҭ зегьы иара инапы иҵыҵуан, инапы иҵигон. Иара ихаҭагьы нас убрахь ицоз, еибашьқәоз иара дрыԥхьагылан, убрахь есқьынгьы дрыцын. 97 рзыҳәан Гал араион аҿы иара ахәра ду иоут, ихы дацәынхап ҳәангьы ҳаҟамыз, аха нас ахәшәтәырҭа бзиақәа рахь дрықәшәан егьин, иԥсы еиқәдырхеит. Даур Варлам-иԥа Шларба иоуз ахәра ӷәӷәа ашьҭахь ишьапы данықәгыла, аҩны дымтәаӡеит. Иара еснагь игәы азхьаауан иусура, лассы даалон иколлектив рышҟа, иԥышәа рымидон аҿарацәа. Даур Варлам-иԥа Шларба даара пату зқәырҵоз усзуҩын. Иԥсы иман данааи, аҩны дымтәаӡеит, дааин абра аусурҭаҟны аус иуит, ихынӡа илшоз, нас тәанчара дцеит. Уахгьы-ҽынгьы амилициоума, иуаажәларроума, зегьы рзы џьабаа ибеит, убасҟак дҵарын, дшаҟь-шаҟьо тәара имаӡамызт. Хаҵаҵас дыҟан, ԥсуаҵас дыҟан, иуаажәлар аџьабаа рыдибалеит. Иахьагьы уажәгьы нас ҳгәы дҭоуп, даҳҭахын, ҳаибабон, пату еиқәаҳҵон, аҩны дыҟан, аха иареи сареи ҳаиҿцаауан телефонла, ҭелла, нас акы иҭахума, акы сҭахума, ҳаицәажәо, убыс ҳаҟан. Иуаҩышьа бзиан, иус ицушьа бзиан, иҟазшьа бзиан, чаи-џьыка уаҩын, ԥсуала иуҳәозар, ахаҵа аԥсуа традициала иааӡаз уаҩын. Даур Варлам-иԥа Шларба хҩык ахшара драбын, ирызҳауеит имаҭацәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны шықәсы рацәала иусуразы Даур Шларба ианашьоуп аусбарҭа аҳаҭыртә бӷьыц, иара убас Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.